uɣaleɣ, tenniḍ-d ad uɣaleɣ, yid-i ara k-nawi. S ṛṛuḥ-ik iqedsen, tzedɣeḍ deg wulawen. Iqerḥen aṭas a mmi. 10 snin neɣ 11 n snin-agi d-nemlal dagi, d yiwet twacult. Nemyeḥmal akk, nettɛebbid Ṛebbi, nettẓalla, nettẓalla f tmurt-nneɣ, nettẓalla f wid ihelken, nettẓalla f wid iḍruran. D ayen lɛali nxeddem, ur nexdim ara ayen diri a mmi. Ass-a yusa-d weɛdaw lxir iferq-aɣ, ass-agi aql-aɣ ijreḥ-aɣ akkit, ad nefreq akked yiwet twacult. Nesɛa akk tasa deg ugar-nneɣ, nesɛa akk leḥmala deg ugar-nneɣ. Ass-agi ad nefreq, kul yiwen iruḥ weḥd-s. Iɣaḍ-aɣ lḥal a mmi, iqerḥ-aɣ wul-nneɣ mliḥ a mmi. Am win akken segmi d-wwḍeɣ d imeṭṭawen. Am win iferqen d yemma-s neɣ d twacult-is neɣ. Ḥeznen wulawen akk ṣṣbeḥ, nekkni aql-aɣ nettru, lameɛna nekk ad d-iniɣ umneɣ s Sidi Ṛebbi, s yisem n mmi-s i d-ifka d awḥid fell-aneɣ, i yefkan akk ṛṛuḥ-is, isbel akk ṛṛuḥ-is f lumma. Tura aɛdaw ikkat ad ak, yeɛni yenwa ad yettwakkes, nekkni ata deg wul-nneɣ. Nekkni Sidna Ɛisa ireṣṣa deg wulawen-nneɣ, ur tufiḍ anwa ara k-t-ikksen. Ma kksen-aɣ timezgida s warraw-nneɣ akk, ncallah. Wa ad iẓer wa, ama ahat ad neqqel ad nesdukul akk, ncallah. Yernu umneɣ s Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, ulamma nnan-d akka. Ad d-ifk win ara d-iheḍren lḥeqq. Aql-ak tettwaliḍ d acu i nexdem, ur nexdim cay. Nettḥemmid Ṛebbi, nettɛawan, nhedder lxir, nxeddem lxir, ur tufiḍ d acu i nexdem. Ur tufiḍ d acu i nexdem. Meɛna, dayen, d aɛdaw lxir. D aɛdaw lxir i iḥekmen deg ddunit, a mmi. D aɛdaw lxir i iḥekmen deg ddunit. D aɛdaw n tlelli, d aɛdaw n terwiḥt i iḥekmen deg ddunit. Wanag d acu i xedmen imasiḥiyen, ur xdimen cay. Ur tufiḍ d acu i nexdem, meɛna d aɛdaw n txelqit. Agi, d cciṭan i iḥekmen deg ddunit, a mmi, d cciṭan i iḥekmen deg txelqit. Wanag lukan mačči d cciṭan, acuɣer leǧwameɛ ur ten-qfilen ara? Kif kif, acu lǧameɛ, acu tamezgida? Kif kif. Acuɣer ur qfilen ara leǧwameɛ? Ih, timezgida-yagi-nni ur ttwakkasent ara. D acu i nxeddem timezgida? Ttẓallan, heddren awal n Ṛebbi, ttẓallan fell-aneɣ, ttẓallan akk f imuḍan, ttẓallan. Tura tukksa ur ttwakkasent ara, ma ttwakkset, ula leǧwameɛ ilaq ad ttwakksen. Acuɣer ulac lḥif? Ilaq ma ddan d ubrid n Ṛebbi. Ṛebbi ur yeɛdil ara lḥif. Ma d ubrid n uɛdaw, ad ten-id-ihdu Ṛebbi. Yesɛu lejmi yejban di lqaɛa.